sitta just dalt ja man det tar tack. Vaadates pilti 1993. aasta talvest koolimajas tulevad meelde need peod, mida õpetajad koos abikaasadega koolimajas pidasid. Tolle ajal oligi kombeks kokku saada õpetajad ja pereliikmed abikaasad ja ühiselt siis saata vana aasta ära. Eeskava valmistasime ise ette, siis me olime ju kõik nii noored, peaaegu 20 aastat nooremad kui praegu. Ja tegemislusti oli rohkem võib-olla kui praegu minul näiteks. Et selline koos viibimine lähendas nii neid õpetajaid oma vahel kui ka siis pereliikmeid. Tegime naljandeid, laulsime, isegi orkester, nagu siin foto peal näha on. Laud oli muidugi kaetud. Kodust me tõime kaasa siis laua peale toiduaineid, salateid ja maiustusi ja kõike muud paremat. Nii et see oli üks väga tore tava. 15. septembril 1993. aastal võeti vastu gümnaasiumide ja põhikoolide seadus.